¿Estará bien? Sí, parece que está dormido. Pero el banco parece roto. Levantémoslo con cuidado. De acuerdo. Esperad. Escuchad. No oigo nada. Sí, yo tampoco. ¡Exacto! El tío Morry no está roncando. Regresemos al almacén antes de que vuelva a empezar. ¡Sí! Vamos, Scott. El ronquido ha vuelto. ¿Por qué no estaba roncando hace unos segundos? Sí, ¿por qué? Ahora está totalmente plano. Y roncando. Pero antes, cuando no estaba roncando, estaba inclinado. Tal vez por eso se paró. ¿Ah? Intentémoslo. De De acuerdo. acuerdo, probemos a ver. ¡No ronca! ¡Ronca! ¡No ronca! Chicos, hemos dado con la respuesta. Muy bien. Chicos, lo hemos logrado. El tío Morry ya no ronca. ¡Otra idea de emergencia solucionada! Definitivamente merece que choquemos esos 5. Mira, chicos, me siento de maravilla. Este descanso es lo que necesitaba. ¿Estáis listos para pasarlo bien? En realidad, tío Morry, nos encantaría, pero aún tenemos que empezar a construir las nuevas salas para el almacén. ¿Nuevas salas? ¿Qué habéis estado haciendo todo el día? Hemos tenido un pequeño problema. No habrá problemas sin solucionar. Es lo que hacemos sin parar. Todo el mundo ya a saltar. ¡Vamos! ¡Salta! ¡Agáchate! Y ponte en pie. Y a girar, a girar, a girar, a girar. Nos divertimos al trabajar. Lo celebramos al acabar. Todos para uno y a pensar. ¡Vamos! ¡Salta! ¡Agáchate! Y ponte en pie. Y a girar, a girar, a girar, a girar.